Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma ihatahon hanami hubani nasiam, Bapa Inang na maposo, sonai ma hubani nasiam na mandihuti kebaktian bahasa Simalungun bani sadari on melalui live streaming YouTube channel GKPS Depok. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Bapa Inang, songon na dob ipadas bani warta jemaat, bani sadari on dong do acara khusus. Ai ma acara khusus baptisan kudus, atap pe padidion na mapansing, acara khusus panitia pesta pembangunan GKPS Tigaraksa. Sonai ma hubani nasiam na sihol manuruhkon persembahan bulanan. Boi do ituruhkon nasiam holi panorang ni tingki manggalang. Sihol ma ipungkah hita parmingguanta, ase ipasirsir hita uhur pakon pikiranta, na laho mamuji pasangapkon goran ni Tuhan. Hubani ai ibere hanami hubanta haganupan saat teduh. Amen. Mandoding hita Haleluya 407 ayat 1 das hubani 2, Puji ma Jahowa. Puji ma Jahowa, Tuhan Naibata, ai horjung malam do goran-Ni. Haganupan jolma sai marsombah ma, sai hagoluhkon hata-Ni. Holso haganupan makmur, tubu ma malas ni uhur. Gotai pangarapan holong na totap, rap mangolobkon goran-Ni. Bani ayat paduahon, ase riap ma hita jongjong huria. Ningon do marsombah bani Naibata, puji ma Ia, pargogoh do I. Ulang marnaloja, sai iringkon ma, rap mambalosi hata-Ni. Holso haganupan makmur, tubu ma malas ni uhur. Gotai pangarapan holong na totap, rap mandodingkon Haleluya. Idodingkon hita ayat 1. Puji ma Jahowa, Tuhan Naibata, ai marjung balang do goran-Ni. Haganupan jolma sai marsombah ma, sai hagoluhkon hata-Ni. Holso haganupan makmur, tubu ma malas ni uhur. Gotai pangarapan holong na totap, rap mangolobkon goran-Ni. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Paeleng Ham ma pinggolMu hubangku, tarolos ma Ham paluahkon ahu. Ham ma bangku dolog batu paronding-ondingan, gabe benteng na toguh, laho paluahkon ahu. Ai Ham do tongon dolog batungku pakon bentengku, halani goranMu, iring-iring anjaha togu-togu Ham ma ahu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur, domma ibere Ham AnakMu na sasada in gantihnami manaron na marsik. Ronsi mate tarsilang laho paluahkon hanami. Rajai Ham ma uhurnami, ase ibotoh hanami mangkargahon sitarononMu in, janah margogoh anjaha marsabar ni uhur hanami mandompakkon sitaronon pakon parlajouan bani goluhnami. Halani Ham do batar-batarnami. Parmaloi Ham ma hanami, laho pasangapkon goranMu, marhitei AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Puji hita Tuhan, mandoding hita Haleluya 349 ayat 1 das hubani 2. Goran ni Jesus sai marsora. Goran Jesus sai marsora, gabe dunia on. Goran Jesus pasonangkon ganup na marboru i. Goran in marpasu-pasu, ganup pardosa i. Haganupan do idilo bani gomgoman i. Goran Jesus ijengesan, na paborsih uhur i. Martarima kasih ahu, ibadah itobusan. Ayat 2. Goran Jesus marsinondang bani langit tanoh i, marmalas ni uhur hita pasangapkon goran i. Martarima kasih ahu, ibadah itobusan. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hubagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoran ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni ateatenami, humbani gok ni tondinami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoran ampa hapansingon, na dob isuankon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeiMu mamboan haganupan dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bannami, sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma TondiMu hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoran, hasintongan pakon hapansingan, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Mangkopkop haganup do ia matei, ase ulang manggoluh bani dirini bei na manggoluh in. Tapi ase manggoluh sidea bani, na dob matei anjaha mulak manggoluh mangkopkop sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganupan dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Paima acara khusus, dodingta Haleluya 384 ayat 1 das hubani 2, anggo sai tong hupingkiri. Dodingkon hita ayat 2. Sanggah mandoding on hita, roh ma nasiam hu lobei on na padidihon dakdanak. Mandoding hita nomor 94. Mandoding hita nomor 94 ayat 1 das hubani 2. Ayat 2. Nasiam na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus na mangkatahon bani Mateus 28 ayat 18 das hubani 20. Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon in bannima. Bani Markus 16 ayat 16 ihatahon do ma, na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus, ai do na idalankon hita bani panorang on. Na tardidi bagas goran Jesus, hubagas hamateanni ai do ia tardidi, janah dob tartanom do ia rap pakonsi, ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani ai hubagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus, na tardidi marulih bani sapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in, ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 16 das hu 16. Paturut hanima ma dakdanak in roh hu bakku. Ulang pandang hanima sidea, ai bani halak sonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatahonon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ai hujai. Jadi rohop ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai saksihon nasiam ma haporsayaonta in, rap pakon kuria on riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata sada in, tinubuh Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, na manaron marpangit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei, mulak manggoluh humbani na Hundul ma kuria, nasiam totap ope jongjong ijon. Domma itangar nasiam hata ni Naibata. Domma hubani pandidion in, janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in, ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkunon na parlobei. Ipindohor nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na iporsayahon nasiam ai, ipindohor nasiam do. Dua, ra do nasiam mamboban janah marsuruh ia hu gareja, laho mangguruhon hata Naibata, ase gabe pagori na manggoluh ia ibani Tuhan Jesus Kristus, ra do nasiam. Tolu, ra do nasiam mangajari, mamodahi, pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkonsi hata ni Naibata, ra do nasiam. Opat, bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai, bulat ni uhur nasiam do. Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata, i lobei ni Naibata, pakon kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, didi hita ma dakdanak on maronjolan hubani haporsayaonta in. Ham Kenjo Diego Sihombing, hudidi ma ibagas goran Naibata Bapa, pakon ibagas goran ni Anak Jesus Kristus, pakon ibagas goran ni Tonduy Na Pansing, sai parorot Tuhan Naibata ma ham, humbani parmasuk nari hubani harajaonni. Amen. Mandoding hita. Mandoding hita hubani Haleluya nomor 95 ayat 1 pakon 6. Jesus roh hanami on. Jesus roh hanami on, mangirikkon parentamu. Hatamu sol dalanonkon, ni ngolu Bamu bobanon, laho manjalo parpadanan. Ayat 6. Ondos ma lobeimu, Jesus pangidoannami. Togu ma das hu Bamu, haganup ni rohanami. Ampa goran in, o Tuhan, hubahen buku hagoluhan. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Domma iondoskon hanami dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami jalo Ham do ia gabe anakMu, marhitei pandidion na pansing in, ase masuk ia hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh ia i tanoh on, janah panean bani hagoluhan sisadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma ia, ase manggoluh, magodang, anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi, janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea dapotan parsimada bani harajaonMu. Amen. Mulak ma nasiam bagas damei. Salom ma banta ganupan. Kuria ni Tuhan, songon na dob itingtingkon hubanta, bani sadari on roh do hasomanta, pimpinan Majelis Jemaat pakon panitia han GKPS Tajur Halang, domu ma ai hubani Tiga Raksa. Isebutkan nami nongkan. Kalau mau tene, on ma halani situasi. Jadi salinari, tadi selamat datang hubani nasiam, pimpinan Majelis Jemaat, pakon panitia han GKPS Tiga Raksa Resort Tangerang. Jadi hubanta ganupan kuria, domu hubani keputusan rapat koordinasi Distrik 7 bani bulan November na salpu i Bandung, iputuskon do bani tahun 2026 on dua pesta na sihol idukung sa-Distrik 7. Bani semester pertama ai ma GKPS Tiga Raksa Resort Tangerang, bani semester paduahon holi sekaligus rapat koordinasi pimpinan Majelis Jemaat pengurus resort sa-Distrik 7, iadongkon i GKPS Balikpapan, Kalimantan Timur. Halani ai domu hujai sebagai sada kuria, sada ahap do hita i Distrik 7 on, idilo hanami ma nasiam, pimpinan Majelis Jemaat pakon ni panitia pembangunan GKPS Tiga Raksa hu lobei on, laho patugahkon tujuan pakon sonaha perkembangan laho mangurupi untuk pesta holi bani bulan 6, bulan Juni tahun 2026. I lobei on ma nasiam. Hanami pe hasomani sekretaris jemaat ma ijon. Tua Rabi Nandeni Saragih, bapa on menjabat menjadi sekretaris panitia pesta pembangunan pakon sekaligus menjabat menjadi sekretaris Badan Pembangunan Gereja GKPS Tigaraksa. Dob konsi ai samping kananni ai ma Bapa Sintua Sariaman Purba, i sampingni ai ma Bapa Sintua Yans Francisco Girsang, jabatanni selaku bendahara jemaat i GKPS Tigaraksa, baru i samping kananni ai ma Bapa Alex Purba, i samping kirikku ai ma Bapa Rokinsah Purba. Jadi na isobutkan nami ai na lang adong jabatanni berarti ai ma tim vokal grup, tim untuk mempersembahkan lagu huja pe hanami mallangkah na sirsir par GKPS na adong i Jabodetabek ban manjalo hanami tene. Ai ma perkenalan na singkat huben nami, anggo untuk statistik ni gerejanta GKPS Tigaraksa, jumlah kepala keluarga 85 KK, janah anggo jumlah jiwani 338 jiwa. Domma termasuk ai na baru lahir, nantuari sada. Ya. Iya, jelas ge statistik ai. Nah, domu hubani tentang haroron nami bani panorang on. Aha do maksud pakon tujuanni, tontu ma jelas ibotoh nasiam. Kan ai do? Tapi untuk lebih jelasni homa bani panorang on, ibere hanami ma panorang hubani sekretaris panitia pesta pembangunan untuk lebih detail menjelaskan hubanta haganupan secara khusus hubani nasiam hasoman nami anggota jemaat na adong GKPS Tigaraksa, aha do maksud pakon tujuan nami bani parroh nami sadari on. Terima kasih ma panorang ibere hanami. Salom. Horas hubanta haganupan. Ya, parlobei bahat hatahon hanami diatei tupa ma hubani nasiam, na domma sirsir manjalo harohan nami sadari on. Sebelum itu patorang hanami aha maksud nami hujon, iceritahon hanami lobei mengenai sejarah ni GKPS Tigaraksa tene. Ya, hanami GKPS Tigaraksa mulai terbentuk ai ma tahun 2002. Janah pos PI domma iresmihon tahun 2003. Nah, berlokasi ai ma i pusat kota ni pemerintahan Kabupaten Tangerang. Gereja hanami, anggo dong slide ini, ai ma berbentuk ruko sonari, ruko pas i lobei ni lapangan alun-alun Tigaraksa, Kabupaten Tigaraksa tene. Jadi kondisi ni sonari memang pusat kota ai, jadi sering bahat, gati bahat kegiatan, memang kegiatan acara-acara hiburan. Jadi mambaen hita pe memang acara ijai maribadah hurang be nyaman ijai. Hurang nyaman halani kalah tong suaranta. Ibaen musik-musik sound i alun-alun ai. Jadi kondisita hanami sonari 85 KK, 338 jemaat, janah adong hanami lima sektor, aha ni, sektor ni. Dob konsi ai majelis sonari adong 30 KK. Jadi pasal pembangunan on, jadi domma dokah memang rencana hanami pembangunan gereja baru ase boi hita maribadah i ingan na agak nyaman. Cuman memang domma piga-piga gereja mangajuhon perizinan, memang mental do tong halani lang marsada. Jadi halani ai tahun 2017 ibaen ma kesepakatanta antar gereja, ibentuk ma sada yayasan goran Yayasan Kapel. Kapel on, Kasih Pelita tene. Jadi 2017, anggotani terakhir ai memang adong tolu gereja. GKPS, HKBP, pakon GBKP. Jadi tugasni ai ma na mangurusi yang pertama pengadaan lahan. Paduahon mangurusi perizinan, perizinan gereja. Halani ase boi dapot perizinan na songon isarankon, memang isarankon do humbani pemerintahan kabupaten ase ibaen nasiam marsada sada lokasi ase boi lebih gampang untuk mandapatkon perizinan ai. Jadi berikut ni, halani domma dapot lahan ai, lahan ai domma dapot i sekitar, masih sekitar komplek Pemda ai do, tapi daerah pinggir ni memang. Ai pas i lambung ni rumah sakit umum Kabupaten Tigaraksa te, Kabupaten Tangerang. Jadi marluas lahan ma i sekitar 4.900 meter persegi. Janah untuk bangunanta GKPS Tigaraksa mandapot jatah ma sekitar 600 meter persegi. Ya. Jadi halani domma dong lahan, tingki ai memang domma sompat baen hita rencana untuk pesta tahun 2021 na salpu. Cuman berketepatan kondisi Covid hinan, jadi akhirnya pesta ai lang boi terlaksana. Pitah lang terlaksana halani situasi kondisi lang memungkinkan untuk berkumpul. Jadi terakhir pitah baen nami ma hanya pesta sareset dassa. Nah, dob konsi ai mungkin setelah lahan domma beres semua, perizinan domma beres, bentuk hanami use badan pembangunan ase boi mengkoordinir pembangunan tahap-tahap gereja. Halani ibaen hanami do tahap pembangunan on melalui dua tahap. Pertama, tahap struktur bangunan. Janah struktur bangunan on domma ilaksanahon hanami, salosei ma ai awal tahun 2025. Anggaran na domma ipake ijai sekitar 1,9 M. Jadi total kebutuhan pembangunan sampai dengan selesai ibutuhkan ma anggaran nai sekitar 4,3 M. Jadi untuk tahap kedua on, penyelesaian pembangunan ma hanami membutuhkan biaya sekitar 2,4 M. Jadi domma piga-piga usaha baen hanami memang melalui ya proposal, distribusi proposal hubani instansi dan pribadi, kunjungan-kunjungan gereja, usaha, mungkin adong usaha seksi wanita mambaen marjualan ini bazar. Nah, kemudian ya kunjungan sonon ma. Jadi ijon pe hanami ibagas kesempatan on memang melakukan kunjungan mangindo pangurupian hubani nasiam. Jadi ijon adong do baen hanami memang amplop persembahan tene. Tapi samping amplop ai pe holi dong do ikirim hanami piga-piga proposal. Ya, arap uhur nami boi nasiam membantu hanami ase boi terlaksana haganup pembangunan gerejanta ai. Kemudian adong homa ijon baen hanami apa, iklan acara untuk pesta pembangunan. Jadi pesta pembangunan on ibaen do bani bulan Juni tanggal 7 tahun 2026. Jadi arap homa uhur nami boi nasiam roh haganup hujai tene ase riap hita patorsahon horja on. Jadi ijon baen ititipkon hanami holi hubani sekretaris jemaat tene untuk formulir pendaftaran iklan buku acara. Jadi iklan nai holi itampilhon do bani slide pakon bani buku acara ni. Jadi mengenai harga ni dong do holi ijon terlampir, untuk lembar depan belakang bagian dalam pakon ukuran ni. Ai ma lobei na boi padas. Terima kasih. Jadi terima kasih ma hubani nasiam pimpinan majelis jemaat pakon ni panitia pembangunan GKPS Tigaraksa. Jadi tarpuji ma Tuhan bani haganupan pardalanan ni kuria bertambah secara jumlah, bertambah do ma dari segi fasilitas pe, nakone malas uhur do ma idah hita pembangunan struktur dasar hasil ni pesta 2021 na salpu tene, janah sihol ituntaskon bani sadari on. Halani ai ijon sebagai penambah semangat bani nasiam, ipadas hanami do buku 40 tahun GKPS Depok, laho patuduhkon bani nasiam, GKPS Depok pe mandapotkon IMB pada saat ulang tahun ke-37. Hampir lobih 5 tahun upaya pengurusan izin pembangunan gereja ijon. Jadi, on ma hite nami laho patuahkon bani nasiam, ase tetap ma nasiam semangat ibagas pelayanan, janah tonggo nami Tuhan mamasu-masu proses pembangunan on age sonai pardalanan ni pelayanan. Ase iondoskon bani pimpinan majelis jemaat. Multimedia. Anggo lang handphone ma, songon na orang cepat do multimedia. Oke, terima kasih ma. Bani hita kuria, songon na dob itangar hita humbani pimpinan majelis jemaat pakon ni panitia. Sihol hanami patugahkon hubanta songon na ipadas ni sidea sebagai kuria na ibagas pasu-pasu ibagas Tuhan in, patut do hita laho mangidah sisada horja, sisada pelayanan do hita ganupan. Halani ai hubanta, sebelum tungkin nari ituliskon hita dukungan dananta, janji iman, anggo isobut janji iman do goran ni on, marhitei struk na dob ibagi hubanta. Anggo struk on boi do bon, tapi ibayar ma sampai pesta. Pesta ni nongkan itong hita bani Juni 2026. Hubanta, mari kita ambil bagian dalam pekerjaan Tuhan. Tuhan tidak pernah berhutang kepada siapa pun jemaatnya ketika Tuhan menginginkan jemaat itu ambil bagian. Songon na isobut hanami piga-piga hali, Abraham ketika Tuhan minta mempersembahkan Ishak anaknya, satu-satunya harta yang dia miliki, tapi justru Tuhan mempersiapkan domba penggantinya. Ketika seorang janda miskin memiliki segenggam tepung dan sedikit minyak menjadi sarana terakhir untuk melanjutkan kehidupan mereka. Tetapi ketika Tuhan meminta itu untuk hambanya Elia, maka Tuhan memberikan mujizat. Jemaat yang terkasih, Tuhan kita tidak pernah berhutang kepada kita. Ketika Tuhan meminta kita sekarang memberikan bagian dari yang Tuhan telah berikan kepada kita untuk membangun rumah Tuhan, untuk memperlengkapi rumah Tuhan di Tigaraksa, sebenarnya bukan dari apa yang kita miliki, tapi apa yang Tuhan izinkan untuk kita berikan. Karena itu, mari kita berdoa, mari kita menginginkan, menyampaikan kepada Tuhan, "Pakailah hamba, pakailah kami, Tuhan, menjadi alat Tuhan untuk melengkapi rumah Tuhan yang akan dibangun di GKPS Tigaraksa." Seberapa pun yang Tuhan izinkan, Tuhan boleh pakai dalam kehidupan kita, biarlah terberkati. Tidak ada nilai yang kecil dan tidak ada nilai yang besar, karena semua akan menjadi nilai yang mulia di hadapan Tuhan. Itulah hakikat dalam membangun rumah Tuhan. Karena itu, sebentar lagi kita akan mendengarkan kesaksian pujian dari panitia dan pimpinan majelis jemaat. Pada saat itulah kita menuliskan janji iman kita. Dan pada saat mereka selesai, kita menghantar ke depan sebagai buah dukungan untuk pembangunan rumah Tuhan. Terpujilah Tuhan yang telah mengizinkan, memampukan kita untuk mangurupi horja ni Tuhan. Amen. Urupi Ham Tuhan ganup. Haholsoan Ham, o hasoman ganup ari. Lang hubotoh atap aha siboruonmu bani goluh on. Buei pe sipingkiranmi, boi do lupahonon Tarpuji ma Tuhan, malas ma uhurta hubani kesaksian pujian hubani nasiam hasoman GKPS Tigaraksa. Sonari isaksihon hita ma persembahan pujian humbani tumpuan lansia. Mandoding hita. Sonang ma uhurta anggo riap pakon Tuhan hita, malas uhur. Puji hita use Tuhanta, mandoding Haleluya 138 ayat 1 das hubani 3, Jahowa Naibatanta do. Dodingkon hita ayat 2. Ayat 3. Salom janah horas ma hubanta haganupan. Ya, tontu malas ma uhurta, halani pasu-pasu ni Tuhan na banggal in bani pargoluhanta, tarlobih panorang banta sadari on, hita boi bersekutu ai ma na laho mamuji pakon pasangapkon Tuhanta. Halani ai, majelis pakon jemaat GKPS Depok mangkatahon, selamat berbakti, selamat beribadah ma hubanta haganupan. Secara khusus hubani nasiam na baru pertama sekali, tontu kecuali tamu nami tene, GKPS Tigaraksa, atap adong na riap pakon hanami beribadah panorang on, arap uhur nami ase jongjong nasiam bani inan nasiam na laho patandahon diri. Ya, dear Bapa Inang, itoruskon nami mambasa tingting ni kuria bani Minggu Estomihi, sadari on 15 Februari 2026, Pelayan firman bani ibadah KBI pakon KBS ai ma Pendeta RJ Girsang. Kemudian ibadah sore pelayan firman ai ma Pendeta Martin Lukito. Persembahan bunga altar sadari on na mambere ai ma keluarga Sintua Tony Simanjuntak, Inang Boru Gultom, hun sektor Emaus. Tonggohon hita kuriata na ibagas parnaboritan, na parlobei domma mardalan ibagas na dear ai ma kunjungan kasih hubani Inang Melda Rita boru Samosir, sektor Jeriko. Na mangihut anak sekolah minggu Jil Saragih, ai ma niombah ni keluarga Desmanto Saragih, Inang boru Simanjuntak, sektor Emaus. Sonai do homa ni hasomanta ai ma Bapak Ganda Diar Purba atau suami Pendeta Mersiana Saragih i Medan, irawat bani hari Senin i Rumah Sakit Elizabeth Medan. Kemudian pemulihan ni orang tuata Inang Lasmaida Sidabutar, sektor Jeriko. Janah gomos tonggohon hita hasomanta hun sektor Kana ai ma Bapak Boy Tulus Simanihuruk. Halani ari Jumat na lewat dapot hanami do berita bahwa kondisi ni Bapak on masuk ruang ICU janah disarankan untuk menggunakan ventilator. Berita pusok ni uhur, domma telah meninggal dunia ai ma Inang Sarianta boru Saragih, orang tua atap inang simatua ni keluarga Sintua Janarman Saragih, Inang boru Purba hun sektor Emaus, bani ari Sabtu tanggal 14, janah sadari on rencana mulak do keluarga, ase tonggohon hita pardalanan ni sidea, janah haganupan acara boi mardalan ibagas na dear. Baptisan kudus na domma manjalo ai ma niombah ni keluarga Syamas calon Gottfried Hotma Sihombing, Inang Desi Wulan Merista boru Sagala, goran ni niombah ai ma Kenzo Diego Sihombing. Bani tanggal 1 Maret rencana akan dilaksanakan baptisan kudus niombah ni keluarga Sintua Juni Edi Purba, Inang Reka Agustini boru Damanik, sektor Kapernaum, goran ni niombah Elverel Eurista Purba. Sadari on tambah do kuriata ai ma jemaat baru, na margoran Bapa ai Jeffrey Haryandi Sinaga, Inang Novitri Tarigan, kemudian sada niombah Joana Elodi Sinaga, sidea pindah hun GKPS Bogor, janah tading i Ratu Jaya, Rawagini, masuk bani wilayah pelayanan sektor Kapernaum dengan nomor register 543.100. Anggo roh do keluarga on, arap uhur nami ase jongjong bani ianan. Multimedia tolong dibantu, diarahkan kamera ke keluarga, multimedia. Ya, jadi hubani keluarga, dob konsi ibadah, holi ase pajumpah nasiam pakon PMJ, ai mamasahapi haganupan pasal aturan-aturan na berlaku i GKPS. Dear, hundul ma nasiam. Terpuji ma Tuhan, domma terlaksana sidang jemaat bani ari Minggu na lewat, janah humbani 710 halak warga sidi mengikuti sidang jemaat ai ma 118 halak. Bani hita seksi bapa, domma ibuka pendaftaran untuk koor seksi bapa, ase torih hita bani grup pendaftaran melalui link, janah pendaftaran on itutup ma bani ari Sabtu tanggal 28 Februari. Nasiam seksi inang, PA nasiam bani ari Selasa, sipangajari ai ma Pendeta Juniati Saragih, na martugas ai ma inang na hun sektor Betsaida. Sonai do homa ni ijalo nasiam seksi inang do ibadah bulanan Komisi Perempuan PGIS bani ari Kamis tanggal 19. Na mangihut, seksi sekolah minggu, domma salose ai ma seleksi peserta Pesparawi, janah iundang ma pertemuan orang tua pakon anak-anak sekolah minggu na lulus bani seleksi bani ari Selasa tanggal 17 jam 14 i Aula Logos. Kemudian sermon saresort bani hari Senin melalui Zoom meeting. Link Zoom akan diinformasikan kemudian. Kelas katekisasi sadari on ai ma pengajaran muatan lokal materi kesehatan mental remaja, na mangajari ai ma Sintua Sortaman termasuk jam 14. Bani minggu na roh ai ma ujian pembelajaran materi bab 1 pakon bab 2. Kemudian undangan RPL na maposo saresort bani hari Minggu tanggal 22 jam 10.05 ai ma laporan pelaksanaan program pakon ilaksanahon ma periodisasi bani panorang ai. Kemudian hubanta haganupan majelis pakon parhorja, sermonta bani ari Selasa on ai ma hubani haganupan sintua pakon calon sintua, partonggoan Jumat tanganan na parlobei dengan materi ai ma persembahan syukur. Untuk partonggoanta ibagas minggu on, sektor Betsaida nasiam partonggoan bani ari Sabtu tanggal 21, termasuk ni jam 11. Na marambilan ai ma Sintua Hotrijon Purba, domma adong bani monitor, bani warta jemaat. Pakon sektor Samaria, nasiam partonggoan bani ari Sabtu tanggal 21. Kemudian sektor Kana mangadongkon bona taun. Sektor na legan ase boi itorih hita ibagas warta jemaat. Majelis dan jemaat GKPS Depok mengucapkan selamat ulang tahun, baik itu ulang tahun kelahiran maupun ulang tahun perkawinan, kepada periode 15 sampai dengan 21 Februari. Adong 14 halak kuriata na marulang tahun, secara khusus sadari on merayakan ulang tahun ai ma Sintua Tony Simanjuntak, sektor Emaus, kemudian Sintua calon Victor Halomoan Silalahi, Sibondoding tene, sektor Samaria, kemudian Raihan Kristiano Saragi, sektor Kapernaum. Kemudian keluarga na merayakan ulang tahun pernikahan, na parlobei ai ma keluarga Parlindungan Sipayung, Inang Masriani Saragi, merayakan ulang tahun perkawinan tanggal 16. Na mangihut ai ma keluarga Joel Sinambela, Inang Syamas Riahni Agustina Purba, merayakan ulang tahun perkawinan 19 Februari. Na parpudi sahali basaon nami ai ma rekapitulasi keuangan, penerimaan pakon pengeluaran periode 1 das hubani tanggal 7. Total penerimaan ai ma 19.147.000 rupiah. Total pengeluaran ai ma 8.057.500 rupiah. Bani warta jemaat domma adong ilampirhon ai ma laporan keuangan seksi na maposo, kemudian rekap pembayaran dana parkir, iuran diakonia, update tekenles seksi sekolah minggu pakon absensi kelas katekisasi, pakon daftar na lulus seleksi bani anak sekolah minggu untuk peserta Pesparawi. Sonai ma tingting ni kuria hubanta sadari on, horas ma hubanta haganupan. Tonggo setelah warta ibobahon PPAK. Pasonang hita, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na marhabangsa i nagori atas. Puji-pujian pakon tarima kasih do tongtong sombah nami Bamu, o Tuhan, bani haganup holong pakon idop ni uhurMu, na tongtong mangkasomani hanami, mambere hasehatan bennami Tuhan, boi hanami mangadongkon kebaktian nami bani panorang on. Halani ai porsaya do hanami Tuhan, hadir do Ham marhitei TonduyMu Tonduy Napansing. Tuhan nami na i surga, domma tongon itangar hanami Tuhan tingting na masa, pakon na sihol sipamasaon, sonai age tingting parduiton i kuriaMu GKPS Depok on. Marpasu-pasu Ham, o Tuhan, bani haganup rencana kegiatan pelayan nami, agenda-agenda horja ni pelayan nami na adong i kuriamu on. Sonai homa age pardalanan ni pos-pos parduitan. Pasu-pasu Ham haganup in, Tuhan, ase boi mardalan ibagas na dear, sesuai hubani harosuh ni uhurmu. Tuhan nami na i surga, martonggo do hanami hu Bamu, domma dear tongon ibadah baptisan kudus niombah ni kuriamu, ai ma Kenjo Diego Sihombing bani panorang on. Tambahi Ham bani keluarga orang tuani, pasu-pasu na humbamu, ai ma Samas calon Godfried Sihombing pakon inang boru Sagala. Jadi ma tongon niombah on gabe patambah malas ni uhur, sonai age tambah pasu-pasu bani keluarga on. Itonggohon hanami do ma Bamu, Tuhan, bani horja nami kuriamu GKPS Depok on, tarlobih kegiatan nami, horja nami, usaha nami, aktivitas nami, marpasu-pasu Ham, Tuhan. Ase tongon tambah malas ni uhur nami. Sonai homa kuriamu na merayakan ulang tahun kelahiran, age na merayakan ulang tahun pernikahan. Bere Ham homa ganjang ni umur, malas ni uhur, hasehaton, ase tongtong lambin malas ni uhur bani haganup pasu-pasu na sihol mandalani ari-ari ni goluh nami. Tuhan nami na i surga, martonggo do hanami bani kuriamu na ibagas parnaboritan, sonai homa age ibagas pemulihan kesehatan, na irawat i rumah, sonai homa na dob irawat dope, Tuhan, bani panorang on i rumah sakit. Ai ma inang Meldarita boru Samosir, Bapa Boy Tulus Simanihuruk. Jamah Ham, Tuhan, bastu Ham, Tuhan, marpasu-pasu Ham, ase tongon marhitei pengobatan, marhitei tangan-tangan dokter, marhitei paramedis, marhitei makanan pakon minuman na ikonsumsi sidea, Tuhan, mangkorhon malas ni uhur, mangkorhon hasehaton ni angkula, mangkorhon hamalumon na hun Bamu. Bapa nami na i surga, tarlobih itonggohon hanami do ma hu Bamu kuriamu na ibagas pusok ni uhur, ai ma na parlobei ialop Ham inang Sarianta boru Saragih, ai ma inang simatua ni Sintua Jaranban Saragih, inang boru Purba i Pematang Siantar. Halani ai tongon, Tuhan, bere Ham ma hubani sidea gogoh, apoh-apoh na tarsulur na hun Bamu, ase boi tongon ijalo sidea na masa on, janah boi ganup mardalan dear horja paragendaon, sonai homa horja adat ni hanami hajolmaon. Itonggohon hanami Bamu, Tuhan, bani kunjungan ni panitia pembangunan Tigaraksa Resort Tangerang. Bani panorang on roh do hu kuria nami, Tuhan, panitia PMJ na mewakili haganup, Tuhan, jemaat-Mu Tigaraksa in. Marpasu-pasu Ham, Tuhan, bani haganup panitia in. Bastu Ham tongon, sukupkon Ham haganup na porlu hujin. Sagala na porlu bani pembangunan gereja kuriamu GKPS Tigaraksa. Porsaya hanami, dear do ganup mardalan in sesuai hubani harosuh-Mu. Tuhan nami na i surga, bani na sihol ma itangar hanami hata-Mu, na sihol ipadas Bapa Pendeta nami, pasu-pasu Ham, Tuhan, kuriamu. Pasu-pasu Ham homa pendeta na sihol padaskon ambilan na madear in, ase boi tongon iarusi janah idalankon hanami hata-Mu bani goluh nami siganup ari. On ma tonggo nami, Tuhan, na boi padas hanami. Salpuhon Ham homa haganup dosa pakon panlanggaron nami in, ase hanami talup i lobei-lobei-Mu. Ibagas goran ni Ama Tuhan Jesus paluah hanami, jalo Ham ma hanami haganupan. Amen. Mandoding hita. Na laho manjalo hata ni Tuhan marhitei ambilan bani sadari on, na ipadas Bapa Pendita, dodingta Haleluya 305 ayat 1 das hubani 3, martumpu ganupan. Sungkunon hita ayat 3. Dame ni Naibata, na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Salom ma banta ganupan. Horas. Mejuah-juah. Songon na merata ungkapan na sonai ai. Bapa inang, buka hita Bibelta. Ambilanta tarsurat bani Evangelium Lukas bindu 9 ayat 28 das hubani 36. Buka hita Bibelta. Buka hita handphoneta. Jadi anggo ulang sai maroso mangkatahon matikan handphone. Alani percuma do hata ai. Ternyata banyak yang melakukan, tongtong do lang mate handphone ni. Buka Alkitab, buka Bibel, buka handphone. Katakan sejujurnya. Hita bapa dalahi mambasa ayat 28. Dob ai nasiam inang naboru ayat 29, sonai seterusni, dob ijahok hanami topik banggal ni. Marsangap Yesus i dolok, hita bapa basa hita. Idah sidea ma dua halak na mambasa-basa, ai ma si Musa pakon si Elia. Bapa inang, kuria ni Tuhanta, Ternyata lang sai tarbaen songon na ibagas uhur ganup goluh on. Age pardalanan. Halani dong do kehendak ni sasahalak komunitas pakon na legan ai. Terpaksa do adong perubahan-perubahan anggo dong sesuatu yang terjadi. Jala na banggal ni lobei ai jala aha do goranni ai? Jala aha do ai? Huperhitungkon do sajam do so biasani au han Bogor han rumah das hu Depok on. Lewat jalan tol. Membayar tol dua hali. Jumlahni sekian-sekian. Lancar do pardalanan ai. Jumpah ma jalan raya na ijai an. Ijai ma polisi. Nini sidea, labanci ku bas. Lang boi lewat. Diatei ma sekretaris jemaat on. Aha ge margani? Sipayung. Ipaingat bana au. Adong do la free day nini, lang huarusi hata on. Hape ai ma na terjadi, atei ma. Ada penunjuk yang luar biasa, handphoneku punya Google Map. GKPS Depok. Lang persoalan di bana adong polisi ijon. Lanjut terus. Belok kiri, belok ke kiri, baru ke kanan, das. Age pe nomma komitmen ni majelis jemaat on lang jumpah au be ai. Komitmen ni majelis jemaat 30 menit sebelum jamnya harus siap. Terlambat ma au nangkinai ai, tapi lape terlambat masuk. Itulah perubahan. Lang tarkawah ham ai. Ai ma na masa. Yang penting nikmati. Dong hita na marminggu on ijon lang nikmat pagi on. Nikmat do ganup. Lansia nikmat do. Anggo lang be nikmat nasiam lansia, duding nasiam pe nokkan ai ma mantap. Holsoh mago. Coba. Nasiam na paridihon on, malas do uhur nasiam nokkan na marga aha nokkan ai ge ham? Sihombing sagala. Paridihon. Ulang pala heran nasiam anggo sanggah paridihon tangis dakdanak. Anggo lang tangis dakdanak ai, heran ma hita. Halani aha? Mangidah baju banggal on pe dakdanak mabiar do. Pengalamanku ma ai. Jadi ulang pala ringis nasiam, tonggor ge. Tangis tene anak ni ai, mardosa ai ham. Ini pengalaman realita dalam hidup. Pengalamanku ketika saya mau mengatakan kepada pembinaan baptisan, jangan sempat 3 tahun baru tardidi. Tapi adong do tong na sonai ai. Do ni margalah ma pimpinan jemaat majelis, margalah ijai mamorang dakdanak laho padidihon. Bubar. Ai nokkan ai kan lape bubar. Anggo na tangis-tangis biasa do ai. Puji Tuhan. Amin. Ulang pala songon na ringis hauhuronmu inang da. Ane buaru anakkon. Mase tangis on. Halani dong do perasaan ni sia tangis ibana. Coba ham ge sip-sip terus mulai lahir. Amin. Coba. Na paduahon, malas ma uhur ni Depok on, adong na manohu nasiam. Na paling sulit di dunia ini tidak ada yang datang menjumpai kita. On ma sipoyutan bani jolma. Ai, mase lang ro pamilikkai nini. Hubani hita lansia, mase lang marvideo call pahompu. Coba. Hubani orang tua mase lang martelepon on. Mase lang ongga itohu pendeta ai rumahku. Nini nasiam kan? Kan bahat do ai. Ro sipindah pendeta lang ongga ro hu rumahni. Uhur ma ni pengantar jemaat pe lang roh. Coba. Ini kan realita hidup. Halani ai, firman Tuhan ini mau saya katakan, Yesus dalam rangka proses dia mengalami penderitaan sampai ke salib itu. Ari siang gari Rabu on mulai ma kan. Rabu aha do goranni ai? On ma tak naha pe Rabu aha goranni on, ai sipata on ma perkembangan zaman on. Lang pale komentari hanami age senior hami pandita ge, ada zamannya perubahan. Ada zamannya, lang adong hinan ai. Kan? Kamis Putih. Sapari lang adong Kamis Putih. Artini lang pala risih kam setiap ada perubahan. Yesus bersama tiga orang muridnya yang selalu dekat dengan dia, Yakobus, Yohanes, dan Petrus, naik hu dolok. Dolok aha do goranni? Tabor. Ketika kami ke Holy Land 2014, sampai juga ke Dolok Tabor ini. Guide kami menyatakan para pendeta dan para ini, alani hanami lang rap rombongan pendeta da. Rombongan ni pardepokon do hanami ai, almarhum pengantar jemaat. Gunung Tabor. Bani panorang ai domma sodap lancar naik bis dari penginapan, dari hotel naik ke atas, baru jaya lang boi bis ku atas ai. Adong ma angkutan na etek-etek. Sapari zaman Yesus mardalan nai do hu atas dolok on. Jenggo hubayangkon, guide kami mengatakan, beginilah, di sinilah Yesus dipermuliakan. Pantas do ai tempatnya ai pe. Jago do. Lor-lor hu toru ai. Tiberias, Galilea, jenges ganupan ai. Warna hijau ganupan ai. Mantap. Pantas do ambilan on. Jesus marsangap i atas dolok. Coba. Apa artinya itu? Marsangap Yesus di atas dolok ai karena memang dolok adalah puncak yang aman dan hebat. Seperti Musa bertemu dengan Allah itu, Allah memberikan hukum Taurat itu. Simbol-simbol penampilan Allah. Simbol-simbol kehadiran ni Tuhan. Yesus sebagai anak ni Naibata, ketika Yesus berdoa, gua bilang tahun ini sanggah martonggo ia. Coba ini. Sanggah martonggo Jesus, ayat 29. Apa yang terjadi sanggah martonggo Jesus ai? Terjadilah transfigurasi. Terjadilah perubahan total wajah pakon pakaian on. Pertanyaan, sanggah martonggo ham, dong do perubahan? Ya dong bagi pandita. Holsoh moru. Ai pe asi ma ai. Holsoh. Nongkan ai khawatir, lang be khawatir. Tapi rumahmu berbeda. Pakaianmu ai do tong. Marhilong. Hilang. Ronsi pupuk dunia on sanggah martonggo ham, lang mintor marobah pakaianmu. Ai do tong ai. Tapi Yesus yang hebat itu, transfigurasi, berubah semua. Karena apa? Ada Allah Bapa di sisinya itu. Bayangkan. Sinalsal ni surga ai do ro. Anggo ro ma sinalsal ni surga ai hubani hadirionmu, paruhuronmu sanggah martonggo ham dah kam. Hebat. Wajahmu pe bersinar. Nongkan ai pe ma martonggo ham wajahmu mutung. Hata Toba mutung, hata Simalungun aha do on? Cemberut. Labi pas homa hata Simalungun ai cemberut. Marpirungut. Tapi ketika dia berdoa, seorang percaya, dia intim dengan Tuhan, ada perubahan dalam dirinya. Wajah ini berubah. Amin. Jadi anggo ma martonggo ham, ndang ham lalap besut, au pe heran. Lang das be tonggomu ai. Mutung terus. Yesus ketika dia berdoa, ada kuasa dalam dirinya. Coba. Bersinar, berkilau. Nah, hita pe, anggo bahat persoalanmu, berdoalah dengan sungguh-sungguh dari hati. Aha do pandita martonggo, ai ribut do kiri kanan kon nini. Ulang sanggah ribut ham martonggo. Kan? Heningkan dulu suasana. Age bapa nami ai pe lalap do homa manonton bola, ulang martonggo ham sanggah manonton bola. Ham do na salah ai. Pakai waktu di mana Anda berdoa. I toru ni manggap pe boi do ham martonggo jam 11 malam. Anggo i rumah ribut. Halani adong do saat ni dah ham merenung secara pribadi. Huja ham, hu Dolok Simbolon lang pala. Hu Dolok Tabor, na jaya ai pe lang pala. Hu Simarjarunjung, apalagi ai. Coba. Hu Dolok Salak ai, apalagi ai. Hade tuon do gohi jai. Anggo lama hu Dolok Salak ai, etau kalak do ham. Mardatu ma Salak ai hujai. Hati-hati. Ternyata berdoa itu dolok ai adalah dirimu sendiri. Di dalam dirimu ada Tuhan bekerja. Pada saat saya berkomunikasi dengan Allah itu, intim dengan Tuhan itu, lur-lur ma hupatorang persoalanku, Tuhan. Nini par-Tigaraksa on. Laho mambangun hanami, Tuhan, lang margogoh hanami. Ipatangi-tangi Tuhan ma ai. Tapi mangarap do hanami, Tuhan, bani kuasa-Mu. Baru ma tenang panitia. Tapi dob maretong homa lang pas songon na ibagas uhur ni ai, in. Lang jumpah hape songon pengharapan. Lang be marmulia Tuhan. Ai do age nasiam bapa on, hita bapa on. Age pe kosong dompetmu, berdoalah terus. Halani mangisi dompetmu lang ham, Tuhan do. Amen. Ulang. Bahat do ibagas dompetni, ipautik-utik. Adong konsi malelang. In, songon na lang marisi dompetni. Anggo inang mardompet do. Tas. Ai do seng marpesta holi tanggal 7 Juni on. Maningon hadir do Tuhan Jesus ijai. Lang pala Bupati Simalungun hadir ijai. Au pe lang pala, tai anggo undang nasiam roh au. Mantong da bah, halani diri mantan. Mantan ai pe penting do. Hase pe ge do adong kawan homa pajumpah pakon mantan, bahaya. Tai jolang adong ai. Saya pendeta di Resort Tangerang 2005, 2008 pensiun. Marambilan au ijai lape songon programan. Ruko do. Age pe ruko jai ai homa ambilangku tetap do minimal satonga jam. Boi do das homa sajam. Ro hebat ni holi gereja ai, anggo undang nasiam marambilan, tapi maningon jauh-jauh ke depan da. Lang boi soppong-soppong. Coba. Nah, ketika kita ada bersama-sama dengan Tuhan itu, Yesus itu, berdoalah intim dengan Tuhan. Ketika kita jauh daripada Tuhan itu, di situlah hidup Anda terseret. Habis. Ketika musibah ada di Sumatera Barat, Aceh, dan Sumatera Utara, Tapseng. Masinton Pasaribu homa, masuk TV homa, roh homa Banjir bandang ai, KHUA on. Mangguas kam. Huja ham laho? Bandung Barat, longsor homa. Dihut homa tentara mate ijai. Ibagas minggu on, Sentul City, banjir. Dohor huta nami. Maningon ham. Angin topan, badai hebat. Stadion Pakansari habang tayupni. Nasiam dong na habang tayup ni rumah? Lang? Puji Tuhan lah. Karena apa? Dalam hidup ini, Ibu Bapak, kalau kita tidak berdoa kepada Tuhan, kita akan hancur. Para na maposo, para yang sedang mahasiswa kuliah, kuliah, kuliahlah. Jangan pinjam-pinjam. Kan? Tahu peristiwa mahasiswa Juanda? Tahu kan? Seorang pemuda halak Simalungun manginjami bana ojol-ojol on. Bahana manuntut, akhirnya dia bunuh diri, gostong i rumahni. Oh, yang ini, bunuh diri mahasiswa, ngeri. Mahasiswa, fokuslah kuliah. Lang pala marutangi. Ulang pinjam sana, pinjam sini. Age nasiam inang on, ulang pala marutangi. Bahaya, ronsi mate ham anggo pala torus marutang, anggo ham lang hu surga ham. Ngeri hali hidup ini. Jangan buat persoalan hidup. Ya, ge, ulang manginjam diri, Pandita. Syukuri apa yang ada. Itu rumus kehidupan. Saya sebagai pendeta ya. Saya sudah pendeta 53 tahun. Dan saya masih khotbah. Saya syukuri aja itu. Karena apa? Memang saya cari duit khotbah di sini, nggak ada. Domma ipirsir Naibata, sanggah aktif au. Anggo sanggah pensiun sonon, on sukacita nama on, malas ni uhur nama on, ketemu pakon pengantar jemaat Depok, salam, horas. Kan ai nama on. Hita lansia ope, cari duit hamu ma lansia, anggo ham sundut ma ham. Sundut. Umma lansia cari duit. Sapari do ai bapa inang, sanggah kepala lima, anggo domma hita on kepala-kepala onom, apalagi kepala pitu. Katakan sejujurnya, siapa di sini yang sudah kepala tujuh ke atas? Tunjuk tangan. Kepala pitu ke atas. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, walu, 10. Dos kita. Mengapa boleh ada di sini? Sukacita. Karena memang hidupku adalah doa. Bayangin. Yang kedua, kalau dalam hidup ini para murid ini tertidur, on ma gambaran ni jolma. Coba, berapa kali peristiwa pada saat Yesus itu ada bersama mereka? Situ. Pada saat ada ombak, Yesus tertidur. "Yesus, mengapa Engkau tidur?" Padahal ada di kapal itu. Ini para murid ini tertidur. Lang iboto na masa, dob puho sidea ididah ma marsinalsal Jesus on. Ase bapa inang, porlu do bangkit. Ulang lalap modom torus, lang iboto aha na masa. Anggo do bani sada huta, lansia do on. Tardohor-dohor do homa rumah ni lansia on hun gareja. Biasa dong be huta ai ge marhata giring-giring. Teng, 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 nini. Ro ma amanta hubani inang ai. Ai ise na mate? Mehakokam. Ise na mate? I huta kan ai do, anggo pitu hali dakdanak. Anggo 24 na matua. Tenang ma inang on. Marhata use giring-giring. Tong, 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 gini. Hape huta ai tradisi parmate ni Tuhan Jesus pe marhata giring-giring. Ai ise na mate? Tuhan Jesus. Aha sahitna? Nini ya. Anggo au, bayangkon ma, on ma perdebatan ni lansia. Aha na boritna? Jenggo sonon-sonon ma haporsayaon. Oh, mate Jesus tene. Ai aha sahitna? Kolesterol. Coba. Maka ketika tertidur tidak tahu apa na masa di sampingmu, kita akan larut. Botohon do na masa, bapa inang. Buka TV, kan? TV on pe dong do berean ni inang. Anggo moji pagi jam 9 adalah aha berita bani moji ai jam 9 pagi. Segala na masa kenakalan-kenakalan, selingkuh-selingkuhan, ijai ma homa, adong ma homa. Ai, ai. Meokam ma. Jadi istilahna bergantung banta do adong do di dunia on, tapi jeli apa yang boleh saya masuk kepada diriku. Enggo lang do, siap do hita. Hujaham. Ini di situ. Halani jangan tertidur, bangkitlah dalam suasana apapun itu, apalagi ijon. Nah, setelah para murid itu bangun, terbangun, baru ma ididah hamuliaon. Jadi anggo puho do ham, idah ham, idah ham ma hamuliaon Naibata. Ketika kita bangun dari rumah, itonggor ham ma mentari pagi, itonggor ham ma suasananmu, itonggor ham ma homa bunga-bunga i lobei rumahmu. Kan marmulia ma Tuhan. Terima kasih Tuhan atas berkat-Mu. I lobei rumah nami ai Bogor ai, minimal dua pot bunga, bunga-bunga na jenges. Ai ma horja ni lansia, mamutor-mutor, malap. Ai do, anggo songon, masih songon na merung on, bae pupuk NPK tambai. Merung lalap on ni huorbat. Halani aha? Lalap merung. Meongka. Ipupuki merung lalap, orbat. Nai do hage hita on i dunia on, lang adong perubahan, ro Tuhan ai, huorbat ma ho. Coba. Kalau tidak berguna. Baru setelah itu apa di situ? Ketika Yesus marsangap ai, ada di sana dua orang yang kita katakan Alkitabiah, Musa dan Elia. Haduasa on, lang adong kuburan ni on. Perjalanan kami 2014 juga sampai ke Holy Land itu, enggak ada itu. Lang adong kuburan ni. Tapi selama hidupnya, mereka ini orang yang hebat. Musa membawa bangsa Israel sampai ke tanah Kanaan, tapi tidak sampai ke tanah Kanaan, hanya Joshua. Halani awal-awal ni Joshua ini adalah orang yang Tuhan pakai setelah Musa. Musa awal-awalnya dia merasakan hebat, kan? Tapi setelah dia sadar ternyata membawa bangsa ini bukan karena kekuatanku, bukan karena kehebatanku, kata Musa. Ia tahu bana ma komitmen dia bagas dunia. I am nothing. Na maposo apa bahasanya itu? I am nothing. Ih, songon na lang jaru sisi dia mah. Au on aha pe lang adong apa-apanya, I am nothing. Saudara saya, I am nothing, we are nothing. Aha pe lang hita boleh Naibata. Amin. Tapi God is everything. Amin. Na maposo artinya God is everything. Songon na lang sambung bah. Naibata do ganup. Mau apa? Syukuri aja. God is everything. Sehingga ketika pada saat itu datanglah kesombongan Petrus. On ma ge, hujaham Tuhan, huji au. Kan? Age pe mamorso do bana sopat. On kan orang-orang yang hebat do. Pendeknya saya mau ikut Engkau, Yesus. Coba. Idah bana ma kehebatan ni dolok ai. Lang ihatahon bana Tuhan, guru do homa. Idah. On ma kesombongan ni Petrus on. Domma Tuhan kawan, guru nini. Kan? Au lang tersinggung homa ai. Kawan-kawanku kan, rebin nini hubakku kan. Lai warga bana ai, horas pendeta nini, eben hani pe lang ai. Halani aha? Kekompakan. Guru. Luar biasa do inganan on, ibaen hanami ma ijon sopo-sopo. Anggo i Bogor an, i Puncak an, kami dirikan sana villa. Villa Musa, villa Elia, villa Jesus. Karena apa? Sukacita. Ternyata Petrus keliru. Lang i dolok ai villa yang sesungguhnya. Dunia ini, Ibu Bapak, adalah tempat sementara, tapi kita menuju surga yang kekal. Amin. Hujai do siparayakon. Ibaen ham pe rumahmu i dunia on 100. 100. Boi modom ham bani 100 ai? Lang. Rumahmu ai do spring bed. Tapi bahat jolma tidur spring bed pun lang boi tidur nyenyak. Halani aha? Mamikiri kontrakan na lang beres ai. Tanggal piga ini, ai do etong-etong. Lang tarpodom bana, halak ai sinok, kontrakan ni halak. Bayangin, apa nggak ngeri? Coba. Nah, ketika kita menikmati hidup ini di sini, bersama-sama dengan Tuhan, di dunia ini pun ada surga itu. Tapi yang penyempurnaan adalah di surga yang kekal. Boi do marmalas ni uhur, tapi Petrus terlalu maju. Baen hita ma ijon, baen hanami ma ijon, villa tolu on, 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 on nini. Memang agak kritisi do on. Agak terkesan do bangku, mengapa warga Simalungun ini hampir-hampir minus membangun villa di Puncak. Huanalisa, sedo halani miskin hita. Age Jabotabek pe. Kan? Coba etong nasiam, ise ma ija Simalungun na mambaen gering pertemuan? Ada kan? Sedo na mangkata-kata tong Girsang kan? Geraha Girsang. Mana Geraha Sumbayak? Bukan karena tidak ada uang. Karena tempat sosial ini yang harus dibangun. Tidak seperti Petrus. Ai benahan ni Jesus ma villa i Bukit Tabor. Benahanni ai. Halani ingananni adalah, si Elia pe, si Musa pe lang, diatei ma lang adong irespon ai. Nah, ketika ada suasana seperti itu, ternyata Tuhan tahu, dipotong peristiwa itu. Lang pala marsahapi ho, Petrus, nini Debata, datanglah ombun. Sorap ma awan, stoplah kau bicara yang ngomong doang. Hanya kau suka dunia ini, hanya kau senang-senang dunia ini, kan gitu kan? Maka tidak salah kalau ada warga Simalungun ini yang mencari-mencari dia kepuasan di gereja-gereja X. Dia puas mendengar khotbah. Dia puas mendengar musik. Oh, ijon kan organ dasa kan, dong do gereja. Mau kan son konser na margereja, malaba-laba, malaba-laba. Adong do gereja, adong do warga jemaat, marosuh hujai. Ada. Jadi lang pala negatif kam kata sonai, oh, hujai lalap ia berdebat. Tapi sebenarnya kalau Depok ini sudah maju ini. Coba pasangkan. Tagading, ogung i jongka ma kan? Kan sudah do. Jadi roh ma homa sintua-sintua senior on. Ah, lang sosok ini ni homa. Pending. On do ge pending ge lalap ge. Tapi selera na maposo itu adalah harus ada seperti konser di gereja. Tidak salah. Kan gitu kan? Tidak salah. Bervariasi dalam hidup ini. Tapi yang salah, jangan letakkan dunia ini kesenangan kekalmu. Tapi letakkanlah tujuan hidupmu surga hasonangan ai. Amin. Ketika itu ada suara, on do anak hinaholongan ni uhurhu, on do anak na hupilih, dengarkan dia. Yang paling penting dikatakan di sana, dengarkanlah dia. Kita baca bersama-sama dulu ayat 35, ayat 35. Tampilkan ya. Kita baca bersama-sama ayat 35 ini. Ya, kalau dalam kitab kita ada dua, dua, ya. Jadi roh ma sada sora humbani bombun ai, na mangkatahon, on do anakku na hupilih in, tangihon nasiam ma ia. Mendengarkan Yesus itu yang penting. Suara Yesus itu dengarkan. Baca firman Tuhan tiap waktu, tiap jam. Jangan terlalu terpaku dengan suara-suara dunia ini. Iklan-iklan di dunia ini. Apa yang terjadi iklan? Nah, apa begini? Kan? Buy one, dapat tiga. On ma dunia on. Boli sada, dapat tolu. Bayangkon ham. Hali-hali ni ekonomi ni ai. Padahal na mamboli sada ai pe, domma pas tolu. Begitulah manusia ini sekarang iklan itu. Boli sada, dapat tolu. Wah, bayangkon ham. Iboli sada anak boru, dapat tolu anak boru. Kan gini do homa. Nah. On ma iklan ni dunia on. Hati-hati. Suara dunia ini, hati-hati. Suara Yesus, dengarkanlah itu. Ya. Dengarkan, baca firman Tuhan tiap jam di rumah. Dengarkan firman Tuhan. Jangan tertidur pada saat mendengarkan firman Tuhan yang di belakang. Anggo ni lobei on, lang boi mungkin on tertidur on. Halai tangan pendeta pe, saudara-saudari yang terkasih. Ada ni ngokku sonatong. Tapi yang di belakang asik. Ketika tertidur, dunia ini akan membawa saudara dalam kehancuran. Bangkitlah, bekerja keraslah. Panitia pembangunan Tigaraksa ini bangkit. Oret labora. Ulang holsohan. Karena apa? Gereja Tigaraksa adalah milik Tuhan. Amin. Seperti Depok ini. Coba ini. Tapi saya bangga GKPS Tigaraksa ini. Hanya beberapa orang saya kenal ya. 2008 saya sudah ada mengadakan perpisahan dengan mereka ini. 2008, sekarang 2026. Mau 3 tahun naik. Ya. Berbahagialah ya GKPS Tangerang ya. Resort Tangerang ya, Tigaraksa ini. Gerejamu tadi luar biasa itu, luar biasa. Tapi hati-hati, ketika gereja cantik, tetaplah intim dengan Tuhan. Kalau tidak intim dengan Tuhan, berbahaya. Bisa gara-gara gereja yang cantik terjadi perpecahan, konflik. Tapi Raja Daud mengatakan, kalau aku percaya kepadamu Tuhan, batu gingging yang teguh, maka aku akan selamat dari konflik horizontal. Apa konflik horizontal? Suami istri. Anak antara orang tua horizontal. Tapi 2 Samuel itu dikatakan di sana, ipaluah Ham do ahu humbani konflik horizontal. Anggo na haluar ai oke mai. Ai pe talu do, talu do si Goliat ibaen si Raja Daud ai, horizontal. Karena apa? Hati-hati amang, amang inang ate. Hati-hati. Sukacita kita kan anak kita ini ya. Udah dibaptis kan? Sukacita kita sini. Filosofi orang Simalungun. Terima kasih Tuhan bani anak na iberemu hubakku. Tapi pada satu saat anak do manulduk mata. Bayangin. Anak mengecewakan orang tua zaman ini. Banyak itu. Kalau tidak dibina sejak dini. Saya mau katakan itu. Manulduk mata. Bahat dakdanak. Mata kita yang kena. Tidak berbahagia orang tua walaupun ada anak. Jadi inang dengan bapak ya, supaya terus berbahagia, didiklah anak ini dengan terang firman Tuhan. Amin. Nah, itu rumusnya. Jadi dengarkanlah firman Tuhan ini. Tapi yang paling dekat ke mimbar ini tadi pagi saya katakan, Pambasa Doding, berapa orang kami di sini? Paragenda, permain keyboard ya. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Tujuh orang di mimbar ini. Bayangin. Intinya di sini, biarlah kita setiap pribadi dapat memuliakan Tuhan. Muliakanlah Tuhan dengan suaramu. Inangnya, tiga orangnya. Jangan kata-katai orang. Hami ma ida singer nini. Ulang marbakat bani, ulang pasahok ham. Gurapas koli bani si. Bakatmu tampilkan. Tidak semua diberikan penampilan seperti itu. Ya. Potensimu. Pake ham ma ai ase marmulia Tuhan. Lansia markoor potensi ma ai, marbangku homa, lang boi jongjong be. Kan? Ahu lang boi be da jongjong nini, marbangku. Marbangku pe lang ra, modom. Ai agak niji. Ai pe nikmat do. Sehingga hidup ini, ibu bapak, ya, marilah muliakan Tuhan lewat dirimu. Saya mau katakan itu. Muliakan Tuhan dengan kata-katamu. Lang panorangni be sonari mangkatai halak. Lang panorangni be sonari na inang manggosip. Bertobatlah. Saya mau katakan itu, kita sudah maju. GKPS sudah maju. Lalap ai masa hape na hurang. Na hurang ni bapa ai nini. Marumah tangga ham 30 tahun. Na hurang ni ai lalap. Manosal ham. Tonggohon ham. Terima kasih Tuhan. Manggoluh pe ni siamunkon. Age pe hosa-hosa. Na penting ulang buat ham lobei hosa ni in. Aman. Nah, aduh hita bapa on. Buat apa? Lang marguna be ham nimu, bagi Tuhan masih berguna. Sejelek apapun kita di hadapan Tuhan, kita berguna. Harga do ham, au, i lobei ni Tuhan. Amin. Halani ai sadokah ihargai Naibata do goluhmu. Jadilah menjadi orang yang setiap saat bani panorang on memuliakan Tuhan. Amin. Ternyata lingkungan kita sekarang Indonesia ini, Sumatera dan ini sekeliling kita, dalam suasana na masa, na masa na buritan, ternyata badai itu banyak, Ibu Bapak, ya. Badai sehingga minggu kita hari ini mau mengatakan, nini, Estomihi, sai Ham ma na gabe batar-batarhu. Jangan lelah, jangan mundur. Naibata adalah batu gingging, batu kareh yang teguh, batar-batarta. Walaupun badai ada, selama di dunia ini badai ada. Tidak mungkin tidak ada badai di laut. Tapi saya boleh berjalan bersama-sama dengan Tuhan Yesus. Amin. Tuhan tidak membiarkan saudara berjalan sendiri. Tapi ada Tuhan Yesus. Kita lansia ini, nasiam, haganup kita yang sakit penyakit, melangkahlah bersama-sama Tuhan Yesus. Pada saat ada menderita, ada Yesus itu. Mari kita bangkit berdiri dan kita menyanyi supaya ada respon balasan daripada koor lansia itu tadi itu. Sana kita menyanyikan monitor nyanyian kita sekarang ini, Di Tengah Ombak. Ambil tonnya. Ambil tonnya, singer. Walaupun tadi enggak saya informasikan ini, ini tiba-tiba ini. Kalau singer yang jago-jago, tiba-tiba pun mantap. Amin. Di Tengah Ombak. Apa kuncinya? Terserah. Inilah jawaban air mata saudara, air mataku, air mata kita semua. Tuhan dengar dan lihat sehingga kita dipulihkan oleh Kristus. Yang familiar lagu ini silakan bernyanyi dengan sungguh-sungguh, ya. Yang tidak agak tahu, pasang kuping, dengarkan, aminkan. De, da, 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 da. Masih sama dengan do pe asi do ai. Ya, ya. Ya, benar. Harus mencoba. Hampir terhilang tujuan arah hidupku. Bagaikan kapal. Bagaikan kapal yang selalu diombang-ambingkan. Kasih-Nya seolah-olah tiada mampu. Yesus, perhatikan kehidupan setiap orang yang sudah rusak dibetulkan dengan penuh kasih sayang. Yesus, perhatikan tiap tetesan air mata. Dia mengenal hatimu yang penuh penyesalan dosa. Hanya menyanyikan ini, Bapa, Dalahi, pakon singer, semua nasiam inang on merenungkan lagu ini. Ketika Anda punya persoalan hidup, air mata saudara ada, bahkan sekarang ini, ingat, Yesus memulihkan semua. Haganup Bapa, Dalahi mandodingkon on dengan singer, dengan sungguh-sungguh. Para ibu, renungkan. Di tengah ombak dan arus percobaan, hampir terhilang. Bagaikan kapal. Bagaikan kapal yang selalu diombang-ambingkan, mengharap kasih-Nya seolah-olah tiada mampu. Sama-sama kita semua menyanyikan lagu ini. Yesus perhatikan kehidupan setiap orang yang sudah rusak dibetulkan dengan penuh kasih sayang. Yesus perhatikan tiap tetesan air mata. Dia mengenal hatimu yang penuh penyesalan dosa. Kita berdoa, taruh tanganmu ke dadamu sebelah kanan. Ayo Ibu Bapak, kita berdoa. Inilah kami, Tuhan, jemaat-Mu yang masih berjalan dalam dunia ini, yang masih melangkah di dunia ini. Selama kami masih ada di dunia ini, kami tidak luput dari badai, ancaman, penderitaan, tekanan-tekanan. Tapi seperti Yesus yang berdoa di gunung, ketika Yesus berdoa kepada Bapa di sorga, sama dengan kami saat ini, segala persoalan hidup kami boleh diselesaikan oleh kuasa Allah, sehingga tidak ada lagi keluh kesah, tapi hati kami dirubah menjadi sukacita, kebahagiaan bersama-sama dengan Tuhan Yesus. Cita-cita kami barangkali banyak yang belum tercapai. Para ibu, para bapak, na maposo dan semua kami, ketika kami ada intim dengan Tuhan Yesus lewat doa kami, dengarkan kami, Bapa. Kami adalah orang yang lemah, tidak berdaya. Tetapi kalau kami berjalan bersama-sama dengan Tuhan, kami akan berdaya. Berikanlah segala apa yang boleh kami rindukan dalam hidup ini. Yang dirindukan oleh GKPS Tigaraksa, pembangunan rumah Tuhan, itu akan boleh tercapai ketika kami mengharapkan kuasa-Mu, Tuhan Yesus. Ketika kami mengandalkan kuasa-Mu, Tuhan, siapa pun boleh Engkau pakai untuk menjadi berkat buat banyak orang. Biarlah kami, Tuhan, saat ini yang telah mendengarkan firman-Mu, biarlah kami boleh memuliakan nama Tuhan setiap langkah, setiap kata, setiap tindakan perbuatan kami. Ketika kami boleh menjadi saksi, nama Tuhan dipermuliakan, keluarga kami menjadi bahagia, langkah-langkah kami menjadi penuh dengan semangat. Kami yakin dan percaya bersama Tuhan Yesus, kami boleh berjalan dengan sungguh luar biasa. Meskipun ada badai, tapi Tuhan ada bersama-sama dengan kami. Ketika jemaat-Mu pulang sebentar lagi ke rumah, tibakan kami dengan penuh dengan sukacita. Jauhkan segala hambatan dan mara bahaya. Dalam Yesus kami berdoa. Amin. Silakan duduk. Baik, Ibu Bapak, kita mau mengumpulkan persembahan kita. Patupa hanima ma humbannima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, Iboban ma galangan hubani Jahowa. 2 Musa 35 ayat 5. Sonari patumpu hita ma galanganta. Sanggah manggalang hita, hubani hita na sihol manuruhkon ucapan syukur persembahan bulanan, ibere hanami panorang holi tingki manggalang tene. Puji hita Tuhanta marhitei doding lagu rohani Galangan. Roh hita sonari hu lobei ni Tuhanta, laho manggalang galangan malas uhur, ia rondoskon hambani malas ni uhur, martarima kasih hu lobei-lobei, ai pasu-pasuni buei tumang ijalo hita ale. Tong dingat ma hita ganupan na dong banta, ronsi goluhta pasu-pasu ni Tuhan, ai idop ni uhurni do manobus hita, bai hayu parsilang na gabe galangan, sai ingat ma hita bani holong ni Tuhan i ale. Parsahap na patut in do na gabe galanganta, parlaho na talup sonai mangabak sipujion, goluh na ondos in do galangan na maharga, dear ma boan hita Tuhan Naibatanta. On ma galangan nami, ondos ma Bamu. Rap pakon goluh nami, ondos ma Bamu. Dodingkon hita use humbani awal. Roh hita sonari hu lobei ni Tuhanta, laho manggalang galangan malas uhur, dear ondoskon hambani malas ni uhur, martarima kasih hu lobei-lobeini, ai pasu-pasuni buei tumang ijalo hita ale. Tong ingat ma hita. Rap hita jongjong. Martonggo hita. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon ganup goluhnami. Tarima kasih ma ihatahon hanami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do parhiouon hajorgiton, sipanganon pakon siinumon ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, ihondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu in, na ipatumpu hanami on gabe galangan na misbou. Papansing janah pasu-pasu Ham ma on, gabe galangannami, laho pasangapkon Ham bani goluhnami. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu bannami, lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu bannami. Ajari Ham ma hanami ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Ganup binereMu in Tonduy pakon. Laho ma nasiam, janah hagigihon nasiam ma na jahat, haholongi nasiam ma na madear, anjaha pajongjong nasiam ma uhum i horbangan. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Shalom banta ganupan, selamat hari Minggu, Tuhan memberkati. Shalom banta ganupan, tarpuji ma Tuhan, domma mardalan jorei banjei ibadah kebaktian bahasa Simalungun sekaligus homa kunjungan ni hasomanta. Bere hita lobei aplaus hubani Bapak Pandita R.J. Girsang. Umur 77 tahun belum berubah energiknya marambilan. Jadi sehat ma, terima kasih pada Bapak Pandita, sehat ham, age sonai pelayanan, age haganupan nasiam. Jadi salam hita ma siparugas halani bahat termasuk tajur humbani Tiga Raksa, pakon ni na padidihon, ijon ma salam hita i lobei. Ya, jadi salam hita ma ganupan siparugas i lobei i gereja, pakon ni na padidihon. Ase bani nasiam padidihon ijon ma nasiam. Tigaraksa ase ijon ma nasiam. Ya, sebelah sini. Pinuji ma Ham Tuhan Naibata.